olen hetkel siin Mustvee sadamas Peipsi ääres ja mul on märkmik kaasas. Sellepärast, et see kapi ehituse viimased etapid ma ühtegi kommentaari ei jõudnud teha, et peamine eesmärk oli see asi kiiresti valmis saada, küll aga ma filmisin kõik need etapid üles. Kapp tuli siis uuesti juppideks kõigepealt võtta, et teha vineeri osale viimistlus. See tähendab siis lihvida, värvida, peitsida ja kõige lõpus siis need töötasapinnad ka vahatada. Ja kui veel ajast rääkida, siis kui esimeses videos rääkisin 2 nädalast, siis reaalsuses kujunes selles protsessis selline 1,5-kuune ehitus. Küll ma käisin vahepeal linnas tööasju tegemas, aga laias laastus kogu see päikesepaneelide ja kapi ehitus ja elektri paigaldamine oli kokku umbes 1,5 kuud. Et kuidagi ei osanud seda aega arvestada nii pikaks, sellepärast polnud varem sellist projekti ette võtnud, aga tehtud ta on. Umbes päev võttis aega, et need kapi detailid kõik üles riputada nööridega, kuurilakke, et saaks neid ilusasti niimoodi ümberringi värvida. Et see nägi välja selline nagu väike kunstiinstallatsioon. Mul on siin sõber ka, aitab teha. See on natuke nagu kali. Panin 4-5 kihti seda peitsi, et läks üpriski tumedaks. Mulle väga ele puit ei meeldi. Et sellisest kasevineerist sai teha üpriski sellise, isegi võiks öelda veits tammelaadse tooniga puidu. Et see meenutab mulle lapsepõlvest ühte juhtumit, kus kodus oli Oboi see kakaojook, mis Nesquik või Oboi kumb, eks ju. Ja kui alati vaadata selle pakendi pealt, kui tume see šokolaadijook või see kakao on, siis ta ei tule kunagi sama tume, kui sa paned 2 lusikatäit näiteks selle piima sisse. Ja siis mul tekkis kinnis idee, et et kas ma teen midagi valesti, et mitu lusikatäit kakao ma pean panema, ma saaksin sama tumeda kui pakendi peal. Ma panin ma arvan ikka mingi veerand kruusi või pool kruusi, ladusin seda kogu aeg juurde, võrdlesin niimoodi, et kurat ikka ei ole. Lõpuks ma maitsin, siis ma oleks pidanud mingisuguse suhkrumürgituse saama, ma pidin selle ära viskama, ma ei suutnud juua, see oli nii magus. Aga eks kõik saavad aru, et pakendi peal alati näevad asjad paremad välja või et tavaliselt see jook on selline allikas, pruunikas hall tuleb, kus 1 lusikatäie paned. Aga siit on see õppetund, et ma arvan, et ma ei pane 5., 6. ja 7. kihti enam juurde, kuna võib rahul jääda, kui see mesilasvaha tuleb ka sinna peale, siis see teeb ka teda tumedamaks. Töötasapinnad ja riiulid seejärel vahatasin mesilasvahaga. See oli siis linaõli ja mesilasvaha, mis on nagu huvitav selle linaõli puhul, et seal on kirjad peale, et neid kaldse, mida kasutada vahatamiseks, ei tohi kuskile seisma jätta, kuna linaõlil on ise süttimise oht. Ma olen küll kuulnud, et inimesed ise süttivad, aga võib-olla need ise süttivatel inimestel on linaõliga koos riided seljas. Nii monteerimine siis ehk kapi uuesti kokkupanemine peale värvimist võttis tegelikult ka selline 1 või 2 päeva aega, et siis tuli tegelikult ka kõik need komponendid sinna sisse niimoodi panna, et need töötavad.
selle gaasiga oli see asi, et gaasibaloonil on siis reduktor. Need reduktorid on tegelikult 8 millimeetrise läbimõõduga, 10 millimeetrise läbimõõduga ja nii edasi. Aga Eestis väga ei ole neid 8 milliseid saada, sellepärast et see on selline kämperite ja jahtidele mõeldud suurus rohkem, et tavaliselt need kodugaasid või grillgaasid kasutavad 10 läbimõõduga voolikut. Mõõtsin ära kodus, et mul on 8. Ta ütleb, ahah, see on siis standard, annab mulle 10. Ja pärast vaatan, et kurat, et ega see 10 jääb ikkagi korralikult suureks, et see 2 millimeetrit ei ole niimoodi, et sa tõmbad seal klambriga kinni ja kõik töötab, et gaas on selline ohtlik asi ka, et oled väikeses ruumis seal bussis ja sa ei taha, et need asjad on niimoodi pooleldi kinni. Siis ma käisin, ostsin uue vooliku teises kohas, mis on 8 millise läbimõõduga ja selle sain sinna peal siis niimoodi, et panin lihtsalt keevasse vette või kuuma vette, hoidsin seda natukene ja siis sai selle sinna 10 reduktorile peale pressida ja klamber peale ja tundub, et hoiab praegu täitsa hästi, et võib öösel südame rahus magada, et gaasikätte lämbumise oht on pigem väike. Neid toiduaine plastikust veevoolikuid on laias laastus 2 sorti, et tuleb tähelepanelik olla, et ühed on sellised, mis on üleni sellest PPA vabast plastikust ja teised on niimoodi, kus väljas on üks kaitsekiht, mis tegelikult ei ole sellest materjalist. Ja nüüd, kui teha see kõrs, mis läheb sinna paagi sisse, siis see peaks olema nii-öelda ka väljaspoolt, nii-öelda üleni sellest toiduplastikust ja selle ma lõpuks ostsin siis sealt, mis müüb õllepruulimisseadmeid ja selle teise vooliku ma kasutasin ära lihtsalt selle kraani ja veepumba ja siis veepumba ja paagi vahelise nii-öelda voolikuna, et seal see vesi ei puutu kuidagi selle välispinnaga kokku. Sinna panin sellise kiire adapteri kinnituse, mis on ka siis toiduainetööstuse oma, et kui keegi soovib teada, mis see täpselt on, siis küsige mu käest eraldi, et praegu pole üles kirjutatud, et mis see mudel täpselt on, aga see on mingi USA firma, et neid ausalt öeldes ei olegi väga niimoodi, et lähed ehituspoodi ja ostad endale selle adapterit, on küll igasugused aiavooliku kiirkinnituse adapterid, aga neid toiduaine tööstusele vastavaid adaptereid on ainult tegelikult seal mõned tootjad, keda siin saab tellida. Äravee-voolikut müüdi ehituspoes basseini vooliku nime all, see oli siis 25 millimeetrit läbimõõduga. Tuleb nautida seda protsessi, et me oleme harjunud sellise kiire elutempoga, kus asjad peavad tähtajaks ja kiiresti valmima, siis tekkis endal ka selline pinge, et justkui on mingi tähtaeg, et ma endale ütlesin, et okei, et see võiks 2 nädalaga valmis saada, aga kui ta võttis 1,5 kuud aega, no mis siis on tegelikult, et mitte midagi sellest katki ei ole, aga väga raske on nagu sellisest tööelust ja sellisest kontori ja tähtaegade maailmast minna üle sellisesse ilma tähtajata, et teen nii kaua, kuni see aega võtab maailma, et tuli endale mitu korda seda meelde tuletada, et kuule, võta nüüd rahulikult, kuhugi kiiret ei ole ja naudi seda protsessi. Kui see kaader seal Easy Rideris, kus tüüp võtab kella käe pealt ära ja viskab maha, et see on päris hea sümboolikaga kaader, et aja ära unustamine ja õppida asju tegema omas tempos ja mitte põdema tähtpäevade pärast, see on omaette oskus, mis kipub meelest ära minema. Kui keegi küsib, kui palju see asi siis maksma läks või kas ehitab mulle ka, siis ma ütlen, et ajalist kulu arvestades ei ole seda asja mõistlik kellegile teha, sest et ma ei ehita 1,5 kuud. Seda sama asja võib-olla nüüd läheks küll kiiremini
ja ega ma rahalist summat ka ei oska öelda, ma arvan, et see on ikkagi selline mingi 2000 eurone projekt, need kõik asjad kokku. Aga mis on nagu mõttekoht, et kui mõelda, et bussi köögi ehitamine on odavam kui koju köögi ehitamine, siis tegelikult ega sealt suurt vahet ei ole. Et bussis on lihtsalt asju vaja veel täpsemini mõõta, kuna ruumi on vähem, kõik asjad hästi kompaktselt tuleb paigutada ja ega need jupid on sellised spetsiifilised ja palju kulub raha selle peale, kõik asjad tuleb netist tellida. Et Eestis on küll mingisugused maaletoojad, aga üldiselt ega enamus asju saada ei ole. Aga ega see ei olnudki nüüd otseselt mingi selline video, et kuidas säästa raha, et ehitada endale ise mööbelbussi, vaid pigem on selle video eesmärk mulle endale ja sõpradele dokumenteerida seda protsessi ja endal pärast on huvitav vaadata, aga kui kellelgi on mingeid küsimusi või ise midagi sellist tahab ehitada ja kellele tundub, et see, mis ma ehitasin, meeldib ja siis palun väga, saatke mulle sõnum või midagi.